Hey, leewe Frind. Vondoag well ekj junt een kjlien bät waut wiesen. Un besondasch fa ons Christen. Daut es eefach een bät de Uagen een bät wieda opmoaken fa de Christen. Väle Christen sent enjeschlopen, lat mie soo. Du sitst doa nich mol mea aun de Uag. Dee sent eefach wajch. Ekj wia hia bie dän Tun un ekj docht een bät, waut kaun ekj von dit moaken? Ekj docht bie mie een bät, wie aus Christen, wie sent en dit Tun. Dan es hia een Tun tweschen. Daut es een bät een Tun, wua daut nich gaunz maklich es, derch to krupen. Un aun jane Sied, doa es een Flakj Korn. Haft feine Oaren aun. Un soo sent wie uk en dise Welt. Doa sent soo väle Menschen, waut doa veloaren gonen, noch nich Jesus aunjenomen haben, dee doa Jesus noch nich kjanen. Un de Christen, dee sent en dit Tun. Dee krupen nich derch. En dit Tun, doa haben dee Jebieda, wua jieda Sindach hanfoaren, un dee bliewen en dit Tun. Dee gonen nich doa mank jan Flakj de Oaren aufplekjen. Dee bliewen krakjt hia en dit Tun, dee haben Angst, hia derch to krupen. Kjenn jie seenen, dis Tun, dee haft soone Spikjasch aun. Dise Spikjasch nan ekj Demons. Demons, waut ons sajen, nich doa han gonen. Nich doa opp de Flakj nopp gonen. Wua stonen wie Christen werkjlich? En Matäus 28, Varsch 19, leewa es, daut sajcht doa, daut wie sellen rutgonen en de Welt nenn, mank de Velkja, an aus Lielinja moaken, an deepen. Wua sent wie werkjlich? Bliew wie werkjlich bloos en dit Tun ooda go wie noch mol rut? Vestoot mie. Daut Jebied, wua wie aule Sindach hanfoaren, es en dit Tun. Wiels wie foaren bat doa han, oba wie gonen nich doa rut. Wanea woa wie de Arnt aunbrinjen? Daut es huach Tiet. Vedaumst es daut en dise Welt nich soo drell aula. Wiels daut sent veloarne Menschen. Menschen bedrekjt voll Demons un beese Jeista. Un soogoa, waut see nanen aus Christen, un wie uk. Wiels see jewellen sikj nich derch dis Tun. Han ekj un du waut eemol veleicht Demons aun ons? Ooda wiels waut kom wie nich doa opp de Flakj nopp? Sent de beese Jeista, waut ons aunbillen, nich gonen. Daut es faulsch, daut es oajch, wan ekj un du en de Welt nenn gonen. Han wie eemol soone beese Jeista aun ons? Ooda waut helt ons doa wajch? De Bibel sajcht, daut wie sellen Lielinja moaken. Un de beese Jeist sajcht: "No, go nich, go nich." De Demons moaken ons Angst, daut wie ons daut nich jewellen, derch dän Tun to krupen. De goode Norecht es, en Jesus sien Nomen mott de Demons un beese Jeista fleajen. Jesus sien Nomen haft Krauft. Jleefst du daut? Ooda sent doa noch eemol beese Demons, dee doa daut vesieekjen nich en Gloowen to moaken? De Gloowen veschwinjt. En dise Welt, wie seenen, de Gloowen woat wajchjetrocken. Un wie nämen Dinja aun, waut wie jleewen, waut von de Welt kjemt. Jieda Christ, pausst opp, wua de Gloowen blift. Wiels de Gloowen jeit wajch. Well ekj un du doch derchhoolen bat aum Enj. un de Arnt nenbrinjen. Sto opp un go. Ekj bruck nich väl sajen. Bloos oppstonen un gonen. Woa wie gonen. Sto opp un go. Daut saul en dien Kopp bliewen, well ekj han. Go. Go. De Kornoaren oppplekjen. Go. En de Welt nenn. Daut Flakj es reed.